Salam. Tapasonang marohata. Tapuk kama pertanyaan di Budarion. Marhide mahita siabukede nomor 565 ayat sada 1-2. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jahobado permulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung dusude akan na mangula kosa, hot do baritanai, rodi saliling-liling na, haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugu na suatu dosan, jala perdenggan bahasa, rodi saliling nilileng na doa sini roham, mau liate marohanami tuho, ala diramuti ho hami sian nasai laon, sahat rodi sadarion, upuji hami maho, ala nong sahat tuhami barita na uli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na pangulu hami, mau liate hudok kami tuho, ala di bagasad dami doh tasonangat dilehoko hatam nabadiyai saya si maroham urupi mahami mangulahon nanidokmu asa hot rohanami jala terparangi hok kami parangi nabadia saya jari jalapai baru marohanami asalam iya sami rodi hasusudani bohal nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tatangi homa epistel ni pertanyaan bornginon imana tersurat di Job 42 ayat sada sahatuanom marsorin mahita majaha. Dungi ninna si Job ma mangalusi Jahoba. Isedo ibana napaholom tutupan somar panibangon tongotahe nungah watahu tutu naso so huatusi halongangat do akai salpu siar rohaku jalan naso huboto nungania dibegi pinggol hon linggona taringot tuho alai anggon waeng nung ngadohot mataku marnidaho. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan dau piopsa. Amin. Tapi gima korsian ina maranata diuduti sian kor ama.
bukwede hita. Siap bukwede 450. Di bata Jehovah na hozobahami, jalahuha porsehami di bagasan Yesus Kristus. Tunggudang do na hujolahami siya ko Tuhan. Siya na akaari ng salpo sa hatutikyon. Marsa sa halak, keluarga, sa huria ng sabangsom Indonesiaon. Las rohanami ala diloko tuhami haipason. Dohot di pergugoy ho hami madalani aka pardalanan ni ulunami. Sudine alaniasi dot holong mido nama dongani manang tudi hami mangalaka. Jala manangaha dihulahami. Ditupahi hodo Tuhan. Ditiroi jala diajari hodo hami marhidi tordim. Asa terbaik kami akan adingkan pasonakon roham nang pasonakon akadongan nami. Asa marhiti nahulahami tarlumubi sa di bagasan sa darion, huwasa tami tuho Tuhan, asa pasu-pasomwi, gabi gugu na baru dihami, lahu manguduti ulaw nami, nang pakirimon nami tuho, asa totong hot rohanami tuho, dang maparohanami manang tudiyape. Aliamang molate ma ala di papungwasi ni roham hami, di joromon, lau madoho ti partangiangan na pinatupan ni huriam, nunga punguhami di son, di huriam hakabibici buburon. Suang-suang nang akadungan nami, nasotar lakahon rotu bagas joromon, di bagas nabi marhiti live streaming. Di bagasan sadaniroha dohami, manang nyakon, di tangiang pangodianon, asa pasu-pasuam wakasakap nami, ulaw nami, naneng hudalatok kami dope, naneng hupatupahami di ngulu nami. Ali Tuhan, saya mardonga toko mahami, lehon bisuk dihami Tuhan. Asa tarulau kami akan adinggan muse, lubi sian akan nang hupatupahami di bagasan ngulu nami. Homa toktong na mga lehon akapadaraman dihami, nang akapangabahan na tama. Asa daidalan nami Tuhan, mangetongi akadinggan ibasam, mamujiho ari-ari di gulu nami. Pasu-pasu hami dia kaulon nami, nang parkarejuan nami pe, sudi tehe keluarga nami danak na pinalumihomi akapoparan dot akadongan sa parkarejuan nami manang di dia penasida ramoti Tuhan nang huriam dohot sudi tehe aka program na nang hupatupahami tarlumubi dina jonok nama tikinatal las niroha dihami tutuma marlas niroha hami laho mandaringoti hatutubi anak mi marhiti panitia nanang dibabakit di huriamon naradi makalujahon ulaon las diroai atong ali Tuhan sa diho mangulunami pasu-pasu huriamon nang ruasmu na metmet na magudang sa hatu na matua nang parhaladona dot akapangulan nagoktiki Tuhan asasadaha mi mamujiho di huriamon inganan nami lau pature-ture ngodu partodion nami asa dinggan hami marpangalaho ho Bartolo moniruham pasu-pasu jala parrohai salukna ngulu namion na ngulu ni akayanakon nami na holang siya kami dok na jonok manang di dia pinasida Tuhan nangakatodong nami pe asa gonggo mamu pamatang todi nami di bagasan bornginon so nang hami modong
mardonga toko mahami, di na istirahat kami, na piak di podoman nami. Ali amang pasu-pasu ma keluarga na makalason hasosoran ni danak, di keluarga sirait buru sidalahi, keluarga barasa buru tambunan, di lohoko tanggung jawab di nasida marhiti hasosoran ni danak. Ali Tuhan, dia kadongan namin na makasih holi hasosoran ni danak di tonga-tonga ni keluarga nasida. Nunga di pasadaho nasida gabi suami istri Tuhan. Atong pasikop lasinirhan nasida. Marhiti sorang danak. Adong tangis danak di bagas nasida bi. Ima ililit nami tu adupamu Tuhan. Sapala nong dihokop po hami. Lehoma akan nahupangidu hami i. Tarlumubi di lasniroha di hasosorang ni danak. Lehon gugu di hami. Asamar gugu hami. Patupahon, paturehon akan nadinggan. Pasu-pasu keluarga na di bagasan habot ni roha, keluarga sagala inang borusi tanggang. Ditikin na salpo, dialapo amanami Tuhan siatongan nasida. Homa toktong na malun gugu di nanami, dot sudi keluarga na di bagasan habot ni rohai. Asa makirim nasida holan Tuhan. Sika ni habot ni rohai, lehonomu maakalas ni roha, tujulan narion, tarlumubi di inanami na makabaluhon amanami i. Dongan nami na naing marbagas pe. Felix Octaviano Sitio, dot Gresita Bura Barita, diari Sabton Tuhan, ujak manasida, marhiti huriam na niula na posom, asa gabi ripe na dinggan nasida. Homa na jongjong di tonga-tonga nasida Tuhan. Asa gabi ripe na makatidak koko nasida, manangahape dipikiri manang disakapi roha nasida. Naing patupaw nasida di tonga-tonga ni keluarga nasidai. Tarsunggul hami taringot dia kadongan nami na marsahit. Amang iisit gultom, amang situa ahasitiyo, amang inang situa sidabutar buru barita. Krishna buru pasaribu, amang situa ergi simatupang, amang jesiahan, nangakadongan nami pe, nahutadahami, nang todong nami, dot akarwa sinuriam, nasuhuguari hami Tuhan, na dibagasan parsahiton, pasu-pasu amang, akapangubation, na diusahon nasida, pasu-pasu ka dokter, nang sipangaron sinumon, gabi gugu di nasida, asa margugu nasida, mangadupi sa iti, homa na mangatur partikyan na, ay lehet do Tuhan, dihami, moloho mangatur partikyan ni, ay dinggad do sa na saka mo tuhami, di baheni di tikina, hubigi hami baritana, nunga sumeha na sida, atong pasu-pasu ma, sudi akatangiang na usaha na sida. Di bagasa tikope, hupasat hami tuho akan pinarsita ni rohanami, manang ahapi, ali Tuhan ajari hami mangidu tuho, dame mima miad di hami bi, asaso nang hami marparsauran, di tonga-tonga ni keluarga nami, nang di tonga-tonga ni maradupon akadongan nami pe, hatam nang tangihonon nami Tuhan, na tinariaso ni naposom, na baru pe ujak nasida, di huriam hakabi pici bubur, amang padita tarigan dot i hala inang burta barat. Ali Tuhan pasu-pasu pamangan nasida, manangahapi di hatahon nasida, marhiti hatam, di bagasan borginon, sahor may tuhami, pagomal dingulu nami Tuhan, asa gomal situtu hatami dingulu nami, jala paurat toni, asa toktong hami mangulak kalon nami, madalani si dalanan nami, hobar tolomoni roham, marhiti hatam, margogo mahami Tuhan makirim, manangahapi si hirumon nami syakko. Atong sa diyo mahami, pasu-pasu si pareon nami, nang partodyon nami laho madjakon hatam. Ali di batama nami, gudang akasi pangidon nami tuho. Posroha nami Tuhan, manangahapi na masa. Las niroha mananghabot niroha, ajari hami sa totong di bagasan lomo niroham. Molutong pesonggo parsahito di hami, makirim hami, di sadatiki malum do hami. Atong unang luas hami maparlilu, ala ni akka na masa di ulo nami. Mardong atong todim mahami Tuhan, mamulus aga partikyani. Sesa dosa nami Tuhan, asiroham. Mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami, martangya kami tuho. Jaloma Tuhan. Amen.
bigima kor sian wek sada diuruti wek 5.
Dehita Sebukwede nomor 470 ayat 2 Dohutun. Asini roha madihamu, dohot dame sia Tuhan debata amata, dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas dihita salutna, turpuk ni jamita di partangakta di bot arion, ima sian Evangelium Markus bindu 10 ayat 46 satro di ayat 52. Hujahama tuhita salutna, dungi dibongoti nasidama huta Jeriko, jadi dina ruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dohot halak na torop, adong ma hundul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung di bege ibana Yesus nasian Nazaret doi hape dipuka ma manjoujon, o Yesus anak ni si Daud asima roham midaau lando mamicang ibana asa sipnian alailam digogong do manjouhon ale anak ni si Daud asima roham diau. Jadi suluon ma Yesus didok ma jouma ibana gabe di jouma na mapitungi didok ma mandok ibana pos maroham hehe maho di jou doho. Jadi hatop ma ibana hehe lao madapoton Yesus laos ditadik do anggo ulos nah. Dipakulingi Yesus ma ibana, aha dipangido roham si bahenoku tuho, jala didok na mapitungi ma tu ibana. Guru nami naing marnida manian mataku, dungi didok Yesus ma tu ibana, lau maho, dipangolu ha porsion mido di ihuton ma Yesus di sidalan nai yang go saatna horas ma dita salutna. Jadi amanginang molo ditakengon dakkea au mangida ruas na torop na songon na huida nuaingon. Jadi songon na grogi do sebenarnya. Puluh ka kadohami
Jadi mau pertanggiangan kami, Holland 30 halak, 20 halak kan itu. Jadi torok do naro gabi gurugi maiba. Jadi unang mah di panunutot hamu liling kan itu. Asa unang grogi ba. Dihamu dongan saha porseaon barita taringot tu huaso ha men dohot asini roha do nata ida di turpukon dungi barita taringot tu ha porseaon na tutu si tutu sian sahalak na mapitung si Bartemius guarna mapitungon. Jadi molo di bahasa Ibrani manang bahasa Aram si Bartemius on namar lapatan mai anak orang yang tidak suci. Nah, jadi kenapa dikatakan seperti itu artinya anak orang yang tidak suci? Karena kalau menurut para ahli, jadi orang tua si Bartemius ini juga buta. Jadi secara turun-temurun mereka sekeluarga buta. Kalau di dalam pemikiran orang Yahudi, jadi orang-orang seperti ini dianggap pendosa, dipenuhi dengan dosa. Maka biasanya mereka ini diasingkan dari kehidupan sosial secara normal. Dan dilabelkan orang ini dengan memakai jubah. Tanda dia ini adalah orang yang berdosa, buta. Jadi jubahnya itulah tandanya. Jadi si Bartemius hidupnya di pinggir jalan. Meminta-minta kepada orang yang lewat. Itulah kehidupan si Bartemius andorang sejupang ibana di Tuhan Yesus. Amang inang dang diboto si Bartemius manang ahir marnida imana. Aledung di bege imana roh Yesus mamolus Jericho songon nadidok di ayat 47 dung di bege ibana dipukama manjau-jauhon. O Yesus anak ni si Daud asima roham midau. Ini dikatakan sampai 2 kali. O Yesus anak ni si Daud asima roham. Dari sini bisa kita lihat bagaimana si Bartemius ini mengenal Tuhan Yesus. Kenapa? Kalau orang pada masa itu mengatakan anak Daud, berarti dia memiliki pengetahuan tentang kitab. Walaupun dia buta, tapi dia memiliki pengetahuan tentang Mesias. Dari mana dia mendapatkannya? Dari pendengarannya. Sini jelas dia mengetahui dengan pasti Yesus adalah putra Daud yang dinubuatkan oleh
kitab-kitab para nabi, kitab-kitab Taurat. Berarti si Bartimeus ini sangat mengenal Tuhan Yesus. Maka bisa dikatakan, oh Yesus, anak Daud. Walaupun banyak orang yang melarang dia, tetapi dia kukuh dengan imannya, keyakinan bahwa itu adalah Yesus putra Daud yang mampu melakukan segala hal. Maka itulah keyakinannya, itulah pengenalan dia kepada Yesus lah, maka Tuhan Yesus memanggil dia dan berbicara kepadanya, apa yang kau inginkan. Sebenarnya Tuhan mengetahui apa yang diharapkan oleh si Bartimeus ini. Tetapi Tuhan mungkin menguji imannya. Sampai mana keyakinan itu. Apalagi di zaman sekarang, banyak orang percaya hanya mencari-cari mujizat, tapi tidak mau mengenal siapa Yesus Kristus itu, Sang Juru Selamat. Apalagi di zaman ini. Tapi tidak mau mengenal apa yang diinginkan Tuhan Yesus, yang harus kita lakukan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Penting sekali pengenalan terhadap Tuhan Yesus seperti Bartimeus. Karena pengetahuan yang benar tentang Yesus Kristuslah, maka mujizatnya itu terjadi. Bukan karena mujizat itu dahulu baru kita mau mengenal Yesus Kristus. Supaya kita jangan terbalik. Pengenalan yang benar tentang Yesus Kristuslah yang lebih utama yang harus kita lakukan. Baru mujizat itu mangihut ma. Yang kedua, molo disukun dihita, olodo hita marsahit. Maukah kita sakit? Maukah kita menerima keadaan yang tidak mengenakkan? Mungkin pasti jawaban dalam hati kita masing-masing, saya tidak mau yang seperti itu. Saya tidak mau sakit. Saya tidak mau menderita. Saya tidak mau ada masalah dalam hidup saya. Pasti itu yang kita harapkan di dalam hati kita masing-masing. Tetapi semuanya dilepas sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Apakah respon kita mengeluh? Tidak adil Tuhan. Kenapa aku sakit? Kenapa aku banyak masalah? Padahal aku sudah berdoa. Apakah itu yang menjadi respon kita ketika hal itu datang tiba-tiba dalam hidup kita? Kalau menurut firman Tuhan, orang-orang yang seperti itu berarti dia tidak benar-benar mengenal Tuhan Yesus Kristus. Daktakas panandahion imana di Tuhan Yesus. Makanya mengeluh
mengeluh terus. Kita lihat si Bartimeus, tidak ada keluhan dalam hidupnya. Bahkan kebutaan itu dialaminya dari sejak lahir sampai saat dia bertemu dengan Tuhan Yesus. Tapi karena pengenalannya kepada Tuhan Yesus, dia berharap penuh kepada Tuhan Yesus bahwa Tuhan Yesus itu mampu melakukan segala hal. Jadi respon kita, Amang Inang, ketika hal itu datang tiba-tiba kepada kita, bahkan pada saat ini pun masih kita alami, respon kita, marilah kita contoh Bartimeus. Selain pengenalan kita yang benar tentang Tuhan Yesus, ketika hal itu datang, mari kita contoh Bartimeus. Asi roham Tuhan. Adong do endine. Asi roham Tuhan. Jadi mungkin saya nggak pandai bernyanyi. Makanya kurang enak didengar. Tapi seperti itulah dia. Seperti itulah dia. Seperti Bartimeus ini. Saya asih roham Tuhan. Jadi Tuhan itu mengetahui segala harapan yang ada di dalam hati kita. Maka dari itu nggak perlu kita berkeluh kesah. Jadi Amang Inang, kalau masalah pun itu masih ada saat ini, ketika nanti kita pulang ke rumah, masuklah kita ke kamar kita. Mari kita berdoa, memohon kepada Tuhan. Pujilah Tuhan. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Coba kita resapi Amang Inang ya. Dari hati kita yang paling dalam. Ketika kita saat ini ada masalah, saat ini kita ada sakit penyakit, marilah puji Tuhan, tidak perlu kita mengeluh. Puji Tuhan sampai Dia mendengar kita. Amin Inang, Amang. Kita puji Dia secara terus-menerus. Jadi nanti kalau kita pulang ke rumah kita, masuk kita ke kamar, pujilah Dia. Pujilah Dia di tempat yang maha tinggi. Sampai Dia mendengarkan. Maka dengan iman itu di dalam nama Tuhan Yesus, apa yang kita harapkan pasti terjadi. Amin. Jadi dari Trupukta di Bagasan Boy Husimpulhon sada si parehan nanaeng taida ima haporseoni dang ala marnida alai maka posi padan dohot baga-baga ni Jehovah haporseoni si Bartimeus manugu ibana mangihuton Yesus. Haporseon na di ajaran tuhita ima percaya dan beriman. Dang holan
porsea sian parbinotoan alai na olodo ibana roh tu Jesus. Pasahat dirina tu Jesus lahos mangihuto naing ihuton na mandok ima naing ihuton na mandok guru dok na do sude semua adalah dalam kuasanya. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di bagasan pertangyangon boi hami marsaor dohot membegei hatam nabadiai suang songoni ale Tuhan pargogoi mahami songon si Bartimeus maka porsai Tuhan Yesus di hamamalumni sahitna asamar perkirim hami songon si Bartimeus mau lihat tema Tuhan mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuho. Amin. Tauduti ma carata marende mahita sian buku ende nomor 200 sia ayat sada saat ayat tolu dohot papungon pilihan. Asini roha tu hatta Yesus Kristus
dohot holong ni roha, debata ama, dohot parsoran ton di parbadai, na mangaramo.